That lady over there, please. Yeah. Come here. I saw you in the spirit. Thank you, आप Lord. आत्मा में देखते हैं God is moving on your life. परमेश्वर आपकी जिंदगी में काम कर रहा है. I just want to pray for her. You know, I saw in the realm of the spirit. पासवान जी ने आत्मा के आयाम में देखे I saw you praying for a young boy. और देखे कि आप एक नौजवान लड़के के लिए प्रार्थना करती हो. Is it boy, your or like your son? Yeah, I'm actually my nephew. I don't know. The Lord is doing something for your family. I don't know, as if the Lord is moving upon your home today. You know, I saw God touching the youth in your family, and there is a curse that is breaking in your family. Yes. You know, I saw your family like for years. I do not know whether there was a people who were abroad, those who are abroad in a different foreign nation. Yes, And because of that, I saw that there was not a proper covering over your family members. Like this person used to come and go, come and go, and come and go. And this was like an emptiness in your family. There was no proper covering. It's like the family always missed the man of the house. Yes. Is this my true? dad? Yeah, my dad was abroad. This was you. Is this true, ma'am? Yes. Did you write to me about this? No. Even my husband is not coming. He's abroad. Exactly. This is like a pattern in your family. And I don't want to speak more. There was a lack of covering over your house. And God is saying, I am covering your children today. परमेश्वर कह रहा है कि मैं तुम्हारे बच्चों को आज ढक रहा हूं. This curse of the lack of covering is breaking today. और ये थकाव की Do you कमी know का there शाप is a टूटा है. fear in your children? कि आपके बच्चों में ऐसा डर है. Today God is setting them free today. आज परमेश्वर को आजाद कर रहा है. And today, I don't know if you have a daughter also. Thank you, I Lord. have a daughter. And God is saying right now that I am doing something with your daughter today that will open up doors, ancestral doors which have been closed. God is opening for your daughter today in the name of Jesus. परमेश्वर दरवाजा खोल रहा है आज आपकी बेटी के लिए यीशु के नाम में. Lift your hands and receive right now. चलिए अपने हाथ रख. Somebody receive right now. कोई तो ग्रहण करें. For your children, आपके बच्चों के लिए, for your children, आपके बच्चे के लिए, for your family. अपने परिवार के लिए. The anointing is increasing. वो अभिषेक बढ़ रहा है. The anointing is increasing. अभिषेक बढ़ रहा है. The anointing is increasing. अभिषेक बढ़ रहा है. Oh, if you can open your mouth, the anointing is increasing. अगर आप अपना मुंह खोल सके अभिषेक बढ़ रहा है. Open your mouth and say, Oh Lord, कहीं अपना मुंह खोल के हे प्रभु, I surrender my weaknesses to you. मेरी कमजोरी में तेरे हवाले करता I हूं. surrender my struggles to you. मेरे संघर्ष में तेरे हवाले करता I ask you for your strength, oh हूं. मैं God, तुझसे अब तेरी सामत to मांगता हूं. overcome those weaknesses. उन कमजोरी में जय पाने के लिए. इधर उधर देखो मत, begin to pray. चलिए प्रार्थना करना शुरू करें. Begin to pray. प्रार्थना करना शुरू Begin करें. to pray. प्रार्थना करना शुरू करें. The one who hides his weaknesses जो अपनी कमजोरी को छिपाता है will never prosper. कभी समृद्ध नहीं होगा. But those who surrender their weaknesses to the Lord, लेकिन जो लोग अपनी कमजोरी प्रभु के हवाले करते हैं and the Lord will strengthen them. और प्रभु उनको सामत In the बनेगा. name of Jesus. यीशु के नाम में. Say, wash me, Lord. मैं प्रभु मुझे धो ले. Say, blood of Jesus. मैं यीशु का लहू. Blood of Jesus. यीशु का लहू. That curse is breaking. वो शाप में टूट रहे हैं. That weakness is leaving. वो कमजोरियां निकल रही हैं. In the name of Jesus. Raise your hands up to God right now. चलिए अपने हाथ उठाएं परमेश्वर के लिए इस वक्त. In the name of Jesus. Is there, when I saw you over here, जब आपको देखते हैं I saw like a music over your life. आपकी जिंदगी में म्यूजिक देखते हैं. I saw like music over your life. I play keyboard, Pastor. Wonderful. Is it written on your face? No. I saw music over your life and music rising from your life. And God has called you to worship Him. और परमेश्वर ने आपको बुलाया उसकी आराधना करने को. God has called you to worship Him. परमेश्वर ने आपको बुलाया उसकी आराधना करने को. Hallelujah. Karadaji saraduka mandeli hata. Can you walk 2 steps right now? I saw the number 21. Thank you, Lord. देखते हैं संख्या 21. I saw the number 2. I saw the number 1. Thank you, Lord. I don't know whether it is 3 or whether it is 21. How many people in your family? आपके परिवार में कितने लोग? 4. But go ahead. Speak. Me, my elder sister, mother and father. But I saw the number. Is it somebody's birthday?
My sister is 23. 23, but I'm seeing 21. This is your family? Yes. I don't know. My mother. That's okay. But okay, so you all are 3 people over here. Now. Yes. My sister is studying in abroad. No, that's okay. No. I know you are never come over here. So I don't know. Now the Lord is saying right now, प्रभु कह रहा है इस वक्त। now, please listen very carefully, सुनिए ध्यान से that there has been a struggle in your life. आपकी जिंदगी में ऐसा संघर्ष का दौर As रहा if like for others the doors are opening, but for this lady the doors have been closed for years. है। और दूसरों के लिए दरवाजा खुला है लेकिन इनके लिए दरवाजा सालों से बंद रहा। Today God is opening a lock over a door for you. अब परमेश्वर देखिए दरवाजे का ताला आपके लिए खोल रहा है। Because you told the Lord, क्योंकि आपने प्रभु से Lord, why the doors are not opening for me? प्रभु क्यों नहीं दरवाजा खुलेगा? Today you said those words. आज आपने उन्हें You सब कहा said those words in worship today. और आज आपने कहते हुए कहा आराधना किए प्रभु I की। don't, it's not just about names and numbers. और सिर्फ ये नाम और नंबर के बारे में नहीं, God is moving in your life, lady. परमेश्वर आपकी जिंदगी में काम कर रहा है। I saw the number R. I saw an alphabet like an R in R. Hallelujah. और देखते हैं अल्फाबेट आर ऐसा I लिखा saw हुआ like an alphabet like an R in your family. आपके परिवार में देखते It's हैं। our surname starts with the R. Ravi Pati. Surname. Ravi? Pati. Is that a name or a surname? Surname. Somebody shout a hallelujah. प्रभु चिल्ला हालेलुया। Wonderful. God is a good God. I'm God's servant. I'll speak to you. Today God is changing your whole story today. परमेश्वर इस पूरी कहानी को बदल रहा है। You told the Lord, there's one more thing. He said, God, if you do something for me, I will serve you. These are your words. Yes, I did. You said just now. I will prophesy exactly what you spoke in the presence of God. God has accepted your offer. Hallelujah. Amen. And today God is saying, I will cause you to eat of different nations. Hallelujah. I will cause you to ride upon the clouds in the name of Jesus. The Holy Spirit is moving upon you right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Spirit of the living God. Move up. Out. In the name of Jesus. Let the glory of God touch you now. Let the glory of God touch you now. In the Karendo Kasede de Karato Kalaba. I bless you. I bless you. In the name of Jesus. Holy Spirit of God. Hallelujah. If your life is not going anywhere, lift your hand and say hallelujah. Just open your mouth. अपने हृदय को खोले इस वक्त. Hallelujah. Say, Lord, heal me now. Say, Lord, open my eyes. Open my ears to see, to hear. I want to turn to you with all my heart. In Jesus' name. In Jesus' name. You know, listen to me. God has blessed your family with awards and rewards. I saw many awards and rewards in देखते हैं बहुत this सारे girl's अवार्ड और life. रिवॉर्ड। Amen. I receive it. 21 sir. 21 is marriage date, date. 21 May. 21 May. Yes. Wonderful. You told me all this. आपने No. बताया मुझे. No. She also doesn't know. 21. It's okay. It's okay. It's okay. God is blessing you. परमेश्वर तुम्हारे घर में एक नया कार्य कर रहा है. In the name of Jesus. Today you are having an encounter with the Holy Spirit. आज पवित्र आत्मा के साथ आपकी मुठभेड़ हो रही है। There is a digestive problem in your family, आपके परिवार like में a stomach issue in the family that God is healing. हजम और पाचन शक्ति की कोई समस्या आपके परिवार में परमेश्वर उसको The चंगा Lord कर God रहा है। is healing you right now. प्रभु परमेश्वर को चंगा कर रहा है इस वक्त In the name of Jesus. यीशु के नाम में। Thank you, Holy Spirit of God. धन्यवाद परमेश्वर पवित्र आत्मा। I worship you and bless your name. तेरी आराधना करें तेरे नाम को धन्य कहते हैं। Ikarum zebra dikando bronde ke shuka brata kalia. Sene dele ramon talia talabasata. Anybody was involved in sports in your family? कोई आपके परिवार में Sports. Handball. Yes. I saw you traveling to 2 nations. God will open up at the right time. He will open up something. You must prepare yourself. You must prepare yourself. I saw in the spirit God healing this man. God healing you, sir.
परमेश्वर को चंगा There करें। is something like a issue in your stomach. God is healing right now. कुछ तो मामला There's आपके पेट में something परमेश्वर चंगा कर like, रहा I है। don't know whether it's an acid problem or like something in your body which is not right. God is healing you. I saw like a green acidic thing move in your body. God is healing you from head to foot. परमेश्वर को मुझे सिर से पता पाँव नहीं तक कि चंगा कर रहा है। स्वेलिंग है आपका बॉडी में कि क्या है, मुझे लॉर्ड हील कर रहा है। आप रिपोर्ट्स पूरे नॉर्मल आने वाला आज के बाद। आई ब्रेक द कर्स इन द नेम ऑफ जीसस। आपको तोड़ते हैं यीशु के नाम में। आई स्पीक हीलिंग। चंगाई बोलते हैं। आई स्पीक हीलिंग राइट नाउ चंगाई बोलते हैं इस वक्त इन जीसस नेम। यीशु के नाम में। बी हील्ड इन योर बॉडी। अपने शरीर में चंगे हो जाए। Just want to lay hands on your stomach in the mighty and precious name of Jesus. यीशु के सामर्थ्य Give Jesus a clap offering and shout hallelujah. Lift your hands. Zamin, Yeshu. Ekatil Dorama Sete de Brahata. Karatu Shakata. Open your heart right now. Somebody's eyes are being healed. किसी की आंखें चंगी हो रही हैं। There is a problem in your eyes. आपकी आंखों में समस्या है। The Lord is healing eyes. वो आंखों को चंगा कर रहा है। The Lord is healing eyes. वो आंखों को चंगा कर रहा I है। saw eye problems being healed. आंखों की समस्या चंगी हो In the जाए। name of Jesus. यीशु के नाम में। Take off your glasses. God is healing you. अपने चश्मे को उतारे परमेश्वर को चंगा Oh कर रहा है। Lord. प्रभु I speak healing right now. चंगाई बोलते हैं हम इस वक्त। Receive your healing now. अपनी चंगाई ले लो इस वक्त। In your eyes. आपकी आंखों में। Receive your healing now. Take it. Lay your hand upon my hand. Receive your healing now. अपनी आंखों पर हाथ रखिए और चंगाई ग्रहण करें। Receive in the name of Jesus. ग्रहण करें इस वक्त। That healing is flowing in your eyes. वो चंगाई बह रही है आपकी आंखों में। Blindness, I command you to go. अंधापन आदेश से निकल जाए। Cataract, I command you to go. मोतियाबिंद आदेश से निकल जाए। Bloodshot eyes be healed. और इससे धुंधले दिखने वाली In आंखें the चंगी हो name जाए। of Jesus. यीशु के नाम में। Long-sightedness, short-sightedness be healed. दूर का कम न दिखना, नजदीक का नहीं दिखना, Glaucoma चंगी in हो the जाए। eyes be healed. आंखों में का ग्लोकोमा चंगा हो जाए। Drying of the eyes be healed. आंखों की पानी में हम चंगा हो जाए। Twitching of the eyes be आंखों healed. में चुभन चंगी हो जाए। Receive. ले लीजिए। Open your mouth and say, by the wounds of Jesus. अपना मुख खोल के यीशु के खान द्वारा Resurrection power flow in those eyes. पुनरुत्थानी सामर्थ बहे उन आंखों You में। are losing your eyesight. Receive your healing now. आपकी दृष्टि घटती जा रही है, अपनी चंगाई ले लीजिए अभी। In the name of Jesus. यीशु के नाम में। There is a woman praying over here और एक महिला प्रार्थना कर for रही है your daughter's marriage issue. आपकी बेटी की शादी के मामलों के लिए। I want you to come in front. चले वो आगे आए। You are praying for your daughter's marriage issue. आप Come. प्रार्थना कर रही है अपने बेटी के शादी के कोई मामले के लिए। And God is saying, अब परमेश्वर कह रहा है can I prophesy? Karati gozana mahdi lebrahatalaba. The Lord is saying, परमेश्वर कह रहा है I am healing your daughter's marriage issue. परमेश्वर आपके बेटी के शादी के मामले को चंगा कर You रहा है। will testify अब गवाही देखिए। of the goodness of the Lord Amen. Thank you, Lord. in the land of the living. Thank you, जिंदा Master. लोगों की जमीन पर The Lord परमेश्वर is की भलाई। healing your daughter's marriage issue. Amen. परमेश्वर Amen. आपकी I बेटी की receive शादी के it. मामले को चंगा कर Sati रहा है। terindo bahadi karia takala urasakata. Karaundalaba shokaraba setele. Lift your hand and pray. Those who are having issues in your marriage. जिनकी भी शादी में कोई समस्या है, Those who are having issues in your marriage. जिनकी भी शादी में कोई समस्या है, Open your heart and pray. Say, Lord, heal my marriage. अपना दिल खोले और प्रार्थना कर रखा है, प्रभु मेरी शादी Your को चंगा children कर। are having issues in their marriage. आपके बच्चों को शादी में कोई समस्या The है, Lord is healing their issues in their marriage now. प्रभु इस समय के शादी के मामलों को चंगा कर रहा है। Oh, the blood of Jesus on your marriage. ओ यीशु का लहू आपकी शादी The में, blood of Jesus. यीशु का लहू God is doing something for you. परमेश्वर आपके लिए कुछ खास कर रहा है। I also saw some monies which, like, you know how they say pension, something like that. I don't know how to call it. Arrears, PF, something like that. Yes. I don't know, put a name on that. But God is saying that some monies are being released in your life. Amen. परमेश्वर कुछ कह रहा है, कुछ पैसे छूट रहे हैं आपके लिए। And this is like, this case has been stuck for 6 to 8 months. 6 से 8 महीने से ये चीजें अटकी पड़ी थी। And God is opening that file right now. I see that file. परमेश्वर इस फाइल को खोल रहा है इस वक्त। मुलाचं ग्रीन कार्ड साठी राहिले ना, मुलगा बाहेरगावी ना ग्रीन कार्ड साठी राहिलेला आहे 12 वर्षापासून. मला माहित नाही काय पण फाईलचं नाव बघतोय मी आता. Amen. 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 I receive it. मी फाईलचं नाव बघतोय. Amen. I see B037R. God is setting you free right I now. receive it. I The Lord is setting you free right I now. receive it. I receive it.
In the name of Jesus. Thank you, Lord. B/037R. I don't know what it is. The Lord is setting you free now in the name of Jesus. These numbers are coming in front of me. The Lord is setting you free right now. Blessed be the name of Jesus. यीशु का नाम धन्य है Blessed be the name of Jesus. यीशु का नाम धन्य है Hakadin guzaramando kalebra hatala basata rendele korabasata laba. तुमच्या घरामध्ये कोण गिटार वाजवायचं का? मुलगा वाजवतो बाहेर गावी. वाजवतो ना? हो. आता त्याच्या मास्टर पण झाला तिकडे. I see him playing the guitar. He's singing for the Lord. God is doing it mightily for you in the name of Jesus.